Seorang santri yang ada pada tempo dulu, yang menganggap dirinya sudah pandai, lebih hebat daripada murid-murid yang lain. Aneuk murid Syekh Qusyairi. Pada suatu ketika, gurée neuteupeue nyang bahwa murid nyoe na tinggi sifat bacut, leubeh manyang, ikira droe sabab carông, sehingga merasa sinis dia menilai kepada orang lain, jih nyan nyang hebat. Hana geutuoh lé peuubat, mong jih. Padahai ureuëng carông, tapi meunyoe lagée nyang carông han seulamat nyan. Hana jeuet keu buet, durhaka ngon iéleumé singoh. Bak saboh watée, geucok geumé u laôt. Mé u laôt jak teh, sabai peugah jih carông droe. Kana nyang geuiak-iak dalam kisah, kheun Syekh Qusyairi. Hai. Nyoe tanyoe tajak u Pasi siat. Jeuet, beudôh jak teuduan. Trok keudeh u Pasi, neupeugah lé gurée. Tajak bak kapai jih siat. Na jamé lam kapai nyan keuneuk jak keunoe hase karena hase geujak, karena laôt hana gét aman, kapai hana gét bereh, tajak meurumpok that ngon ureuëng nyan. Ngon peue tajak teungku? Ka teutot lôn. Man pat jalong, hana payah. Meukiban cara tajak, meunoe mantong tajak. Tajak ngon kalimat la ilaha illallah. Maksud jih ngon, hai ngon la ilaha illallah tajak. Ilôn kukheun la ilaha illallah, ikah bèk kakheun la ilaha illallah, kakheun nan lôn. Até kiban cara itu punya, ini kan la ilaha illallah, itu aku nang nyang ikheun. Kayak takwil haba gurée jih. Nyoe dan peugah apa? Kita taslim penuh tentang masalah ilmu, guru itu lebih tahu. Bèk tajak camci-camci lé geutanyoe taga nyan peugah. Watèe geupeugah lé gurèe nyan tateumanyong lé geutanyoe bèk trok akai teuh mantong. Bèk tajak teumanyong lé geutanyoe di ateueh akai teuh, nyan han trok muphom teuh. Salah pengertian. Nyoe bèk lé salah nyang keuneuk peugah beu-ék tamai lagèe nyang ka tabeuet bacut-bacut. Singkat cerita jak, gurèe geukheun la ilaha illallah, berjalan di atas air. Nyan di awak nyang saboh macam nyan meutimai hai beutôi. Nah, hana keuramat bak awak nyan, tahu nyang ka awak nyan. Awak nyan tapeugah-peugah baroe, nyan bèk tapeugah lé. Meugah dah awak nyan. Tahu awak nyan, awak kah bèk ka teuthom, nyan hana ka teuthom kawoe keudeh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bak beudôh jak. Ateueh jih jak. I murit nyoe ikheun, lagèe geuyue kheun. Ijak ilikot geuh nyan. Kusyairi, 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 ibabai. Iteungku, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Makin tajam berarti makin tajam ijak. Iji makin tajam ijak, makin tajam ikheun. Kusyairi, Kusyairi, Kusyairi. Meunyo hai kheun lam. Jadi, oh watèe ka toe-toe ngon kapai, ibeudôh lom akai brôk na. Bak teungoh laôt. Kiban cara, keunoe Kusyairi geukheun. Meuibalek lagèe, la ilaha illallah, iteungku ka geuteupeue bak. Tiga ikheun, teujeungkai nom. La ilaha illallah. Plup ilop lagi. Makin ikarat ikheun la ilaha illallah, alah geureumpok cok, na meudeh ka tinggai kupiah. Timong kupiah. Geutiji. Engka kupeugah kah kubi kheun la ilaha illallah, hana katuri kah. Kah hana katu'oh la ilaha illallah, meuka kakheun tak. Lôn nyang tu'oh kheun, lôn nyang turi. Kah hana katuri, kah nyang katuri lôn, lôn nyang turi Allah, kah hana katuri Allah Taala katuri lôn. Kah lam jaminan lôn uroe nyoe. Gen. Beudôh jak lom, ikheun Kusyairi lom. Oh watèe trok keudeh bak kapai, geupeugah haba siat, geubeudôh geuwoe. Karena geungieng ka yakin, ka geutu'oh. Nyang geutu'oh ngieng lé gurèe bak mata geukalon, bak keuteunangan jiwa. Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Aulia-aulia Allah Taala nyan na ya geuteupeue nyang ateueh ie geujak, pakon hana, pakon hana apui. Meutinggai geutan, pakon hana tutong geujak lam apui, hana geuteupeue geuh nyan nyan apui. Geutanyoe bèk tajak teh-teh teungoh beungoh, hana payah jak dong ie ateueh kulah, la ilaha illallah, nom keuh. Sapeue dan tateupeue lé geutanyoe. Lam ujeuen tajak bulut, bulut taneuh grob lam krueng, ngai ingot lé buya. Kon piasan tanyoe nyan. Ci beuet ilèe beubeutôi makrifatullah nyan beubeutôi. Meunyo hana beutôi nyan hana cara. Sabab meunyo teukeudi ka taturi Allah Taala nyan baru nyoe. Awwaluddin ma'rifatullah. Meunyoe hana paih taturi Allah Taala, han paih-paih agama bak geutanyoe. Paih agama bak paih taturi Allah. Hana taturi Allah Taala sampai ngon punah teuh hana agama bak geutanyoe. Nyan aturan. Nah, jadi ileumèe tauhid nyoe meurunoe beubeutôi. Meurunoe ileumèe tasawuf beutôi, ileumèe fiqah. Ngat sesuai tarekat, ngat sesuai tarekat hakikat. Untuk tapeupah tarekat ngon hakikat geutanyoe beuna syariat. Sabab syariat nyan tukang ikat, tukang beureukat, tanyoe meuhana meukleh-meukleh. Ijak sigoe sahoe. Watèe woe bak kapai geukheun, nyoe ka jeuet kheun la ilaha illallah. Bèk ku ilôn kukheun nan droen. Ka kheun la ilaha illallah aju hana peue-peue geubai teungku sira geuhém. Bèk ku. Boh lagèe bunoe nyan. Nyang bunoe lah neureumpok, na meudeh ka tinggai kupiah. Beudah jak re. Awak watèe jak geukheun la ilaha illallah, hai jeuet kheun nyan ban yoi. Teujeuet ék i darat trok u laôt. Até deuh yè sama-sama i sampéng nyan. Adak barangkasoe yö. Bèk ilèe tapeugah teungku yè, teungku woe teuh. Nyang ito beu. Jadi até jak keu. Iji mantong ikheun Kusyairi. La ilaha illallah ka kheun, hana ngui lôn Kusyairi mantong. Watèe ikheun Kusyairi, tiga ikheun tiga lam. Tinggai kupiah tiga tu. Geucok lom bèk batat kah teuthèt lidah keu inoe. Hai ka langue jiôh that. La ilaha illallah ka kheun. Maka jeuet kheun kuka geuba. Nyoe ka jeuet kheun ka kupi di. Kheun treuk la ilaha illallah aman beudah woe. Trok u darat baru geupeugah. Bunoe hana kubi kheun, kah gohlom ka pujuk droe bak Allah. Lôn jamin gata, lôn mohon bak Allah. Uroe nyoe kah ka teu'oh, nyoe nyang geukheun teungku ijazah. Jadi bèk tawoe teuh hana urusan, baru tapura-pura beuet siat kaya woe, ka han lé, ka pulan, ka puléh. Biôh keudeh teungku ka hana kuat beuet lé lôn. Lapor bak po nyoe, lapor bak po jih. Peugah bak ureueng nyoe, peugah bak ureueng jih, nyan fitnah nyan, tasya teuh. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja, bèk meubeban tanyoe ureueng jak beuet. Ureueng nyang takwa nyan adalah ureueng jak beuet. Pakon tapeugah ureueng takwa ureueng jak beuet? Calon manusia yang takwa adalah manusia yang istiqamah dengan belajar ilmu agama. Ka ék beuet beubeutôi, ngat trok bak takwa. Watèe ka jeuet keu ureueng takwa, nyan nyang mulia bak Allah. Watèe ka mulia, sapeue tan na masalah. Meunyoe Allah Taala ka geupeumulia geutanyoe, teuntèe saja geutanyoe akan bahagia dunia wal akhirat. Meunyoe ragu teuka nyan, berarti tauhid geutanyoe gohlom paih. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib. Tanyoe teurat lam Quran ka lheueh tabeuet, lam kitab ka lheueh tabaca. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Apa yang engkau takutkan? Kenapa engkau meragukan yang telah Allah Taala jaminkan kepadamu? Adakah kamu tidak beriman kepada Allah? Adakah kamu belum yakin yang bahwa itu benar datang daripada Allah? Kalau Allah telah menjamin, Rasul telah menyampaikan, kenapa engkau masih ada dalam keraguan? Sebenarnya kamu itu siapa? Beriman tidak? Kalau beriman, kenapa masih ada keraguan? Tanyoe ureueng nyang ragu-ragu dengan keadaan nyang lagèe nyan, maka sampai dengan kapan pun hidup kita tidak akan pernah aman dan tenang. Nyoe nyak dia tengah berjihad. Berjihad untuk melawan keraguan. Soe tukang peuragu geutanyoe? Syaitan, nafsu dan syaitan. Musuh kita bukan manusia. Musuh kita yang sebenarnya adalah nafsu dan syaitan. Tanyoe ureueng beriman. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesama beriman tidak ada permusuhan. Kita semua bersaudara. Siapa pun kita, lebih-lebih satu ayah, satu ibu, satu lembaga. Kita bersaudara, jangan ada saling dengki dan dendam. Berikan kasih sayang sesama geutanyoe, karena udép nyoe nyan saling membutuhkan. Kadang-kadang malém geutanyoe bak tapeumalém gob. Kadang-kadang jeuet geutanyoe bak tajok kitab geutanyoe keu gob. Leubeh-leubeh bunoe na tangieng adék rekan-rekan geutanyoe, saudara-saudara geutanyoe nyang hidup mereka dalam yatim. Na nyang inong, na nyang agam, na nyang fakir miskin. Bèk roh geutanyoe ureueng khianati dalam berjihad. Ureueng nyang plueng bak beuet, ureueng nyang plueng daripada hasil peperangan. Siapa yang lari daripada barisan ilmu, kamu sekarang sedang lari daripada perjuangan yang telah dibicarakan oleh Rasulullah. Ureueng jak beuet, ureueng muprang. Ureueng nyang jak beuet nyoe ureueng muprang, ureueng nyang teuh muprang, ureueng nyang takwa, ureueng takwa, ureueng ya keu Allah, ureueng ya keu Allah, ureueng nyang sah ileumèe sajan geuh. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Nyang ya keu Allah adalah ulama. Ulama nyang pakriban? Nyang tang nyang geukheun ulama. orang yang diberikan ilmu, dia paham dengan ilmunya dan dia lakukan sesuai dengan ilmunya. Berjalan dalam dunia nyoe, tanyoe lagée ilmu. Siddiq, tabligh, amanah, fatanah, itu kumpulan ilmu yang sedang kita pelajari. Mengertilah, wahai adinda-adinda meutuah. Bék ka plueng-plueng atau bék ka lawan-lawan gurée. Tahajud beuna. Na wajéb tahajud dah ni? Peue wajéb keudeh? Ho ayah ka. Nyoe tahajud ku meureumpok ngon ayah beuteungon ku pugoe. Wajéb tahajud. Mampu sit tabeuet. Phon ilée peue wajéb ngon biasa. إن الله وملائكته يصلون.